W ogóle to witamy bardzo serdecznie wszystkich. Zaraz 20 sekund będzie 3 od śmierci. Jest ze mną Niklaus. Jestem. Kycu. Elo. Seto. Dzień dobry, witam. Hello. I Łosiu. Siemano. Elo. Takie żenujące to jest przedstawiać siebie. No i zaraz nas zjedzą. No jakbyś dał chwilę, to byśmy tydzień. powiedzieli. I Łosiu! Okej. Nie piję już 2 dni. Słuchajcie, jedziemy No, z tym to panowie. śledziem. Znowu to? To gratuluję. Litarka? Zobaczmy. Może teraz nie, może teraz gdzieś dalej. Albo po prostu naściemniamy, bo kurde jak to wyskoczy zaraz, Paradoksalnie i empirycznie. Dawać. nie? Może dalej i na Może przykład dalej. o na przykład tutaj, Dobra. Ale zakładam panowie, Tutaj. że przestawianie jednak na pierwszą osobę, dopóki nie odniesiecie jakiegoś fenomenalnego Tak. sukcesu, to Tak. zostawimy No sobie to to. prawda, Dobra to koncepcja. prawda. Można jeszcze wrócić do tego dodawania broni, bo widać, że tutaj Ten nie pan ma jesteśmy rację. zbyt mocno. O, widzę, że już część zombiaków wyskoczyła i nawet mamy jakiegoś zombiaka daleko. Widzę. Może Mam wrażenie, że ktoś już leci na spadochronie. Chociaż nie, to nie jest spadochron, Tak. może to jest... i on może dolecieć w dowolne miejsce bardzo, bardzo szybko. Jak bardzo szybko? No właśnie nie szybko, bo jak masz otwarty spadochron, to długo będzie leciał. No ale dalej zaleci, No tak, nie? ale na pewno będzie bliżej, szybciej niż ci goście ze środka tego. Słuchajcie, nie ma zbyt dużo zombiaków, mamy 2, więc Nie, w tylko miarę jest tutaj 93. bezpiecznie, tak. Tylko Ale nie, 90. 2 Wiem. 2 spadochrony widzę. Biorę żółty. To ja niebieski. Dobra, mam Saigę. Ja bym się chyba tego trzymał. Spróbuję poszukać powiększonego Tylko pamiętaj, magazynu. żeby sobie wtedy quick drawa, No. bo w sajdze jest najważniejsze szybkie przeładowanie, bo już znaczy, że wtedy jesteś na krótko. Czy Mikołaju, kar czy nie bardzo? Kar chyba jest Kar niekoniecznie. Wiesz, mi się tak Ja wydaje pompy niestety. jednak nie biorę, O, ja mam słuchajcie, pompę. panowie. Pompy nie bierzesz? Nie, ja wezmę jakieś automatyczne, bo te pompy to... Kurde. Też dobra, no na razie na potrzeby wezmę Czy pompę. na początku to byle co brać, nie? No. Bo to No nie tak, wiadomo, tak, co tam tak, się będzie naturalnie. działo. Dobra, czas się skupić teraz. Mam plecak, mam kask. Mam shotguna. Tu jest drugi shotgun, może ktoś będzie reflektował? Lecek dwójka u mnie. Tak, wezmę sobie. Słuchajcie, zbierajcie amunicję, wszystko co się da w ilościach, jakich się da. Części do broni też. Tyś. Tu jest plecak dwójka u mnie. By ktoś reflekcił. Dobra. Ktoś bierze tą dwójkę u Mikołaja? Bo ja nie mam jeszcze ani jednego, ale jestem daleko. I pompa jest, jeszcze zostawiam. Jak tam panowie? Jakie pierwsze eksploracje? No powiedziałbym tak, że Tak raczej do średnio dupy, bym powiedział, no. tak średnio. Dwie pompy. Saiga i pompa. No nie obrodziło. Obradziła Ja tu ktoś. No nie ma Pistolety tutaj nic maszynowe, ciekawego, wam niestety. powiem. No dobrze. Ale widzę, że się powoli... Aha, widzę, że macie Saigi, Łosiu ma jakiegoś tak. Vektora, Seto ma też jakiegoś shotguna. Ja Mm. ósemkę Boisz, właśnie, no. jakby ktoś miał coś długiego, to mam 8. No ja mam Tego drugiego. kara, No ja tylko, też, ale ale to- na to sobie nie zamontuję celownika. Powiedzcie A, panowie, czujecie się teoretycznie. bezpiecznie, czy czujecie się zagrożeni, czujecie Ja- jakąś presję? Ja po ostatniej rundzie czuję presję. Jak będziesz mówił mi tak trochę więcej, to spodziewałem. będę się bardziej uspokajał. Tak? No, Podobno mój głos A uspokaja, ja ale się też z właśnie drugiej stresuję. strony Podobno usypia, więc uważajcie. Słuchajcie, jakbyście mieli jakiekolwiek długie bronie na dłuższy makacza. dystans znaleźli, to ja chętnie, jeśli znajdziesz coś drugiego długiego, bo ja to tylko kurczę król pistoletów maszynowych z filmów akcji i nic poza tym. To Dobra. jak będziesz coś miał, to ja tą 8 noszę, to ci oddam, bo Ja bym niepotrzebna. chciał, kurde... Plecak chcę. No to był tam, tam gdzie Ja ja to byłem. ktoś go wziął chyba. Nie, Ale panowie, nie to- chyba, tam nie było Nie nikogo. wiem, ja... O, kto jest zombiak? Kurwa. No to zabij, What the jeden tam- fuck? Czekaj. Jeden Bo zombiak. mnie zaskoczył. Już powalony. Dobrze, zabij, Kurwa, gryź. Zaskoczył mnie. Tam, O, że to emeczka. ktoś zawarł. Sprawdziliście Nie te dachy na tych budynkach, czy nie? Nie, jeszcze. Nie. No gdzie ten plecak? Fuck. No jak nie, kurde, jak tu M416 ogolone, kurde, do zera jest. Co to za To nie ja. kłamcerze z was? Ja też nie. Co tam panowie, co tu się O, tu wydarzyło? jest Jak się czas. widzą? Nie wiem co tam, wiem co tu. Ząbek mnie jeden zaatakował. Tu jest byłem Kamil, zaskoczony. tu jest Kamil plecak 2 i kamizelka 2, Nie wiem jakbyś kto chciał. to był, już nie pamiętam. po niku. Dobra, ale może jeszcze znajdę coś w pobliżu.
No ale był to niewątpliwie bohaterski zombiak i Bardzo. no, niestety padł. Poświęcił Widzę, się. że już macie jakieś M416, Niklaus. Mhm. Łosiu Zgadza ma się. Uzi. A tam dwie sajgi widzę dalej? Czy Seto ma M16 bez ammo? Mam Saigę i Mam jeszcze M16 Akacza. bez samo. Widzicie, jak ja wszystko wiem, kurde, jak wszystko ogarniam. Kurde, czuję się jak w Truman Show. Co tam się dzieje, Łosiu, u ciebie? O, zombiaczek obok mnie jest jakiś. Jakbyś mógł mi to zostawić, to będę wdzięczny. A, no dobra. Zombiaczek obok Nie, mnie, bo- słuchajcie. Bo właśnie, bo Masz przeszedłem, bo wziąłem MK, a nie mogłem podnieść tej. Nie mogłem podnieść A masz amunicji, jakieś musiałem siódemki? szukać. Nie masz. Pewnie. Załatwiłem jednego. Siódemki nie mam, ale Dobra. tu zaraz będę miał, bo też zostawiłem. Dobra, los. To możemy się później podzielić jakoś. Macie Musiałem 556, ja chętnie, panowie, jakakolwiek broń, która ma długie coś, albo amunicję 556, bo ja tutaj jestem królem Uzi. Kurde, dzięki. To bez dodatków. Mnie kurde prawie zgasił. Dobra, pierwsza apteczka. To czas powiem. Jakbyście mieli rączkę do uziola, to chętnie. Słuchajcie, tu jest same bronie są ogolone, kurde, to nie wiem, Ktoś ma może... siódemki jakieś, kurde, mam tu tyle piątek, a siódemek nic. Kask 2 na dachu u mnie. Pyco i patela, a to sobie wezmę. A jest, dobra, mam siódemki. Mam piątki z setu, jakbyś chciał. Wiesz co, jeżeli nie używasz, Zombiak to mogę jeden wziąć. biegnie, słuchajcie, z kierunku To ci 300 wezmę. NW. No to weź. Tu już ostatnie Jest. te garaże będę obszukiwał. Już dalej Dobrze. tutaj nic na wschód nie ma. Na zachód. W, ja patrzę, w wschód. Kamizelka 2 jakby co? Nic więcej się do was nie chciało zbliżyć? Nie, na razie Jeszcze nie. jeden jest, jeszcze jeden na 300 taki samotny biegnie gdzieś, ale Na 300? daleko. No Ale tak kurde. jak powiedziałem, się zbliża. Jest, widzę go. A wy jesteście bardzo szeroko rozstawieni, muszę powiedzieć. No bo tutaj raczej nie przyjdą nam taka ilość zombiaków, nie? Raczej. O! By się nie zdziwili zaraz. Kto to biegnie w ogóle? Kto to za... Znaczy, no głupio by zrobili jakby tu przybiegli, dlatego że my możemy sobie wziąć samochód i ich rozjechać jeszcze w tym momencie, jak są jeszcze strefa się nie zamknęła, prawda? To sugeruję Powolony. tak. zombiakom, żeby się nie zbliżały w tej sytuacji. No tak, że oczywiście. to będzie Dobra. dla nich tragedia. Padł. A samochodów Widzę, że koło się tego jest? Masz piątki. zbieracie razem. Masz tu piątki. Kogoś mi brakuje w tym towarzystwie. Kto to jest takim o. samotnym A. wilkiem? Seto. Dzięki. Słuchajcie, Seto gdzieś piątki, daleko. Ja mi się piątki, siódemki dziewiątki. Słuchajcie, Chcesz? piątki, To ja ci dziewiątki. wyrzucę trochę. przydały. Ja Demek. piątki, To dziewiątki, cokolwiek. To piątek Demek. ci mogę wyrzucić tak z 30. Quick drawa Proszę. rzucam, najlepszy magazynek do tego, do akacza. I siódemki tutaj rzucam. Dzięki. Chcesz jeszcze kecu? Quick Tak, drawa siódem. tutaj? No. Bo to jest najlepszy A magazynek. nie, mam już, dobra, mam. to. Najlepszy? dzięki. Dobra, Seto To mam masz do czy nie pełna. masz? Co konkretnie jeszcze? Quick drawa, najlepszy Quick magazynek. drawa i nie, mam powiększony, nie mam quick drawa. To biorę ci. Dobra. Ruszamy dupki? Dobra, Mamy trzeba jak najszybciej, panowie, bo tutaj zaraz nas strefa zje. A nie, czekaj, mam Trzeba by- powiększony typu quick draw, czyli to jest ten to najlepszy. jest- Dobra, Tak, to jest ten dobra. najlepszy, no. To by się kurde w ogóle przyjąć inną taktykę niż do normalnej gry, ale nie mam pomysłu. Wiecie, ja w na tych ogóle nie mam zombiaków. amunicji praktycznie, nie? A do czego potrzebujesz? Wziąłeś to, co ci wyrzuciłem? Do piątek tak i dziewiątki. Dobra. Mam 40-20, a oprócz tego mam 25-6 do uziola. Dobra, spokojnie. Będzie dobrze. Dobra, i słuchajcie, biegnijmy wzdłuż drogi, bo tutaj powinna być jakaś fura, nie? A jako, że nie mam doświadczenia, jak może graliście w tryb zombiakiem, to jakoś specjalny mają, nie wiem, widok czy Nie, coś? Nie wiem. normalnie jak człowiek, wszystko. To czyli jak się skitram gdzieś za skałą, to mnie mogą nie zobaczyć. No tak. Mhm. Nie to, że wyczują. Nie czy umieją, coś. nie umieją drzwi otwierać i muszą No, to rozwalać, wiem, to wiem, ale to wiem. szybko rozwalają je. Akurat wiem. Okej. Co tu się dzieje? Matko Kamil, a gdzieś bosko, ty matko tam- i córko. Został tak daleko. Spokojnie, mam tu samochodzik. A, no dobra. No to kurde, stary, no to przyjedź do nas tym samochodem. Ale mam tylko Może pomyśl- ten tego, nie kłaza, Kłaza. tylko... Głazem przyjedzie. Wiecie co to mam na myśli. Łazik ten taki, no. Bagi? Buggy. Budgie.
Ale słuchajcie, Ty, bo nie, tutaj oprócz nie Badzi ma auta. mam jeszcze motocykl z koszykiem. No to jest w sumie za Ja się jedno. na zakupy. Przyjedź na raty. Motorem z koszykiem. Dobrze. Bo tutaj nic Idziecie w nie moją ma. stronę? Nie, idziemy szukać tego. Jeszcze Tego. samochodów. No to możemy pojechać w sumie, szukać samochodów, czekajcie. Chodźcie. No, masz pojazd, a my Tak. chyba no, na piechotę, no No ciężko ale no nam to będzie do ciebie przynajmniej dobiec. jakoś do drogi moglibyście. Tu ktoś... Za typ w A to ogóle. tyś jest, ja myślałem, że to zombie tu przeleciał. w Nie, nie, pokoju. zombie, tylko wiesz, drzwi tak kurde rozrywają. Wiem. Fajnie by było się dostać gdzieś na jakiś dach wysoko, nie wiem, Czy z macie jakieś drabinką, dziewiąteczki? coś O kurde, wąską. co to jest? Nope. Już Ja już zresztą tam. byłem. head, in your head. Dobra. zombie. Ktoś ze mną jedzie, chodźcie panowie, dwójka albo jeden, niech pojedzie po łazika. No to trudno. Dobra, jadę. Dobra, spadamy. A ja co mam robić? A ty to wiesz tam. Macie pojazdy, Fuck panowie? Znaczy na razie... No, na razie lecimy się Motorkiem. zaopatrzyć drugi pojazd. Podzieliliście się, Tak. podzieliliście Tak. się. Mogę wam ewentualnie podpowiedzieć, gdzie jest łazik, bo to nie jest duża podpowiedź, ale... Tutaj mamy zaraz tego, bo wiemy gdzie jest Łazika mniej więcej mamy tutaj. ten buggy. A. No dobra, Dobra, to ja podjadę Jedziemy. pod Niklausa. Ja gdzieś wyskakuję. Dobra. Aha, podzielicie się na dwa pojazdy, czy znajdziecie sobie łazika? Tak. Raczej- No, raczej na się dwa podzielimy. możemy. Co za różnica. Dobra. Dawaj sobie to Okej. jedź już tam do Jadę po chłopaków. Niklausa. A może teraz spróbujemy pojechać lewym mostem? Zobaczmy. Pewnie, ja chętnie. Nie prawym, żeby nie tak samo. Żeby nie myśleli, że... No właśnie, Słuchajcie, mam kurde, panowie. 180 naboi do Wektora, jak coś. What? Nie, no, nie mam Łosiu, wektora. Wy się unosicie, Ej, what the właśnie fuck? ty jakoś kurde... Lol. Albo mnie No zauważył trzy. Mikołaja. Oni się unoszą, Co to kurwa. kurde, jak Nie, tutaj też. Powiem ci szczerze, sterują Łosiu, że nami. chyba trochę wziąłeś i schudłeś. No trochę tak. Więcej lutu, A słuchajcie, to szybciutko. zobaczcie, co oni się tak unoszą. Dobra, to gdzie lecimy My po jesteśmy lucik? UFO. W ogóle jak on klęczy na tym To jest aucie, przecież... motocykl antygrawitacyjny. Co ty? Ale uważaj sobie to, bo tym motorem się bardzo łatwo przewrócić. Tam przewrócić. Wszystkimi się Widziałeś łatwo jakie robię odsunę. salta tym motorem? Nie. Nie. O, patrz, widzisz tą skocznię teraz? Patrz. No, to... Oj, tu jest kład. Znaczy, No, no to tyle. no i o to właśnie chodziło, zobacz, i dokłada. Muszę do tego, do łaza. Masakra. Ej! Aha, A, no to... Ale czemu? aha. Już tak właśnie raz miałem. Aha, okej. I zombiaki tu były, ty. Nie, No. nie, zbugowany chyba. Tak? To nie, Dobra, mi się to dawaj, wydaje- jedź. Cholera. Mi się wydaje, że To one ty tu czte- mogły być. 4 opony? No może Pomyślcie- mogą przegryzać opony, Wiesz co, jak tego taka... nie wiemy. Nie no, mogą normalnie rękami rozwalać opony, bardzo prosto. Co tam, panowie, planujecie? Jak wam się Nie, podoba zepsuli strefa? nam samochód chyba. Samochód, zombiaki przegryzły opony. They got the Tak? power, man, they got the power! Czyli stał samochód z rozbitymi opanami, tak? Tak, Szóstki, 4 ma. szóstki, nie tu, No szóstki, nie tu, są na szóstki. szóstki. Dobra, nie krzycz na mnie! No bo kurde, ty w ogóle nie patrzysz, co tu się dzieje. Jedziesz Ale- jakimiś opłotkami, kurde. No jaką płotkami? No Co chciałem tu się dzieje, kurde, dobra? nie krzycz na mnie. Ale co to znaczy szóstki? No, To są a, takie tajne domki kody. po 6. Code. 6 Tajny do kod. takie... 6 i 6. O, Sześć kurde, i sześć. To jest jakaś Zatrzymaj, to halt, nie- halt! O, tu właśnie rozjeżdżamy płot przy szóstkach. Jedziemy dalej. Ostrożnie. Dobrze. No dobrze, no to szukajcie. Jak Ej, wygląda panowie. sytuacja z celownikami? Nie ma tutaj w ogóle tych. Wcale się zatrzymamy. No. Drzwi może Drzwi nie ma. zbagowało. No, No, to coś to może sugerować. Bez kitu, nie ma drzwi. Może się nie załadowały, no trudno. ej, a czy ktoś nosi ze sobą 9? Nie. No, ja bardzo 60. chętnie wezmę 9. No to chodź, ja ci dam, bo ja Dobra, zaciążę celownik mi. 4. A plecak 2 macie? Mamy. Jest Rzucam plecak ci tu, 2. rzucam ci tu. A korymator ktoś chce? Nie bardzo. A Mm. 45? Niekoniecznie. 5,40, nie, 5,56. A jedynie. kaliber 12? Nie. No to wyrzucam wszystko na ziemię. Gleba! A, bombardowanie mogło rozwalić drzwi. A było jakieś No ale- bombardowanie już? Ale w tylu domkach? Nie Naraz? wiem. No właśnie, to jest dosyć... Podejrzane. Wołać się idzie. A że Rocky ustawił, że jest więcej broni kosztem drzwi. Może.
No, tu jest Więc kałach. się dorespiłem. Kałach i 7,62. Kamizola O, dwóje. kałach, panie. To tu u mnie Chętnie, jest. gdzie? Tutaj, gdzie ja jestem. Bo ja nie potrzebuję, bo co innego. Nikos, gdzie ty jesteś? Tu. Macham. A tutaj. Dobrze, idę. Dość patelnie, chociaż no, w sumie niepotrzebne. Ale kamizola dwóje No, znowu. jak się dupo Nie no, wypniesz, biegnie jakby Nikos. walnął w patelnię, to no, normalnie też amortyzuje, nie? Czy Nie? nie? No raczej No, tak. chyba tak. Gdzie Nikos? W którym miejscu? Tu w domu, w środku domu ja jestem. Idę. Ja ci zresztą mogę zrobić zaznaczenie wść. A to już wiesz gdzie. A już tutaj jestem. O, pięknie. O, Drzwi porozwalane bez kitu. Chyba, a to nie idę Tam, sprawdzić jak chyba. tam. Tam i w prawo. Tutaj. dobrze, prawo. O, pany. Dobra, zrobimy. Wszyscy macie celowniki? No, No... Nie Ja mam, mam ja mam dwie. czwórkę tylko, ja mam tylko czwórkę. ja mam dwie ja mam dwójki. ósemkę. Nie, sorry, co ja gadam głupotę. Mi by się przydało Mam red dota. celownik, bo ja nie mam mam tylko jednego holosa. Słuchajcie, przyjmę każdą amunicję w ilościach każdych. Jak tam panowie Yy, sytuacja? Optymistycznie? fantastycznie. Jest Raczej żadnych nie. potworów? Nie spotkaliśmy i właśnie to jest Problem z pesymistyczne. amunicją. Problem z ammo jest póki co, wiesz? O, kurde. Dobrze ten suwak ustawiłeś, Roki. Kamizola dwójka. Może ci kamizola coś tam dwójka. omskła ręka. Nie, dobrze. A jak Yy, wygląda sytuacja z AMO? Macie No po- za AMO właśnie- No tak, cinko. przeciętnie. Znaczy powiem tak, ile ktoś ma do piątki? 90. Piątek nie mam w ogóle. 40, 7, 20. 49. No tylko to 7. chodźcie, ja wam rozdzielę. No patrz. Okazuje się, że Chodźcie. Seto ma 600 na przykład, nie? Nie, ma ledwo sensu. łazi. To Nie. byłby klasyczny Seto. mam Dawaj, 300. dawaj. No to- Wszystko. Ty Jak ma. wszystko? No nie dam Nie, ci wszystkiego. Chyba, że pistolet maszynowy sobie. Rzucam ci tu Dajcie i rzucam ci 30. tu. Macie. Macie. Się przydałem. Ma ktoś? Może chłopaki, O, żeście już? za bardzo lutowali wszyscy w jednym miejscu, albo coś. Nie, jeden, właśnie się jeden Seto się od was oddalił. Ja się oddaliłem. Albo ja dywersyfikację broni zrobię, kurde, no niestety. Dobra, ja mam Dobra, jeszcze. gdzie idziemy, Ja mam panu? 220 w sumie do Proponował piątki. tu iść. Niklaus, Tutaj ile na masz? czerwony, Jak na oceniacie czerwony. mapę? Nie, no Panowie? 130 to jeszcze możesz tam z 20. No to czekaj, dam ci. Mapę, w sensie strefę na przykład? No, Powiem ci, że jest zbliżona albo to strefa właściwie to do podobnej. Chyba dzięki. Do- To nie co możecie ostatnio? nawet powiedzieć, gdzie pójdziecie, bo to ludzie was usłyszą, to nawet Właśnie. nie będę o to pytał. Natomiast jestem bardzo ciekaw, czy interesują was zrzuty. Bo Znaczy, nie widziałem, żebyście się wybierali, a widzę, że widzę w tej chwili 2 w strefie, chociaż są dosyć daleko od was, więc nie będę was na razie zachęcał, ale o takich rzeczach wam opowiem, tutaj. gdyby się pojawiły gdzieś bliżej, bo to Dobra. Krowa Krowa za ze zrzutu dynamikę. mogłaby... No, krowa ze zrzutu Mogłoby To by ugrało. mogłaby pomóc. Mhm. Słuchajcie, jakby ktoś jeszcze Wektora widział, to gdzieś mówcie. Łosiu się chyba oddalił Tak, od grupy. bo ja się kręcę, z tyłu zostałem. Że bo uważajcie, szukam Wektora. Panowie, bo to się może źle skończyć. To już nie jest duża strefa, a macie 85 przeciwników ciągle. Ja pierdzielę. Pocieszające. Też się zastanawiałem, czy nie myśleliście o tym, żeby podjąć jakieś działania zaczepne, żeby trochę uszczuplić tą grupę. Powiem, Zanim się... No, To trzeba że nie. mieć czym. tak, na początku. raczej nie. Dobrze. Ej, napiszę wam Goni, coś Chłosiu, goni. Napiszę coś wam później po tym meczu, napiszę wam coś na TeamSpeaku, jak można było to zrobić. Dobra. To na ucho powiedz. Ucho od śledzia. Panowie, szybciutko, Nie brak tych jakbyście dziedzin, mieli jak amunicję i celowniki chętnie, celowniki. kurde. Ja mam czwórkę, Łosiek, mogę ci oddać. Pięknie. Celownik, idziemy tu. wiesz co, mam korymator. Też korymator? Panie, wszystko. Ja na jednej broni nie mam w ogóle. No Gdzie to to korymator jesteś? ci wezmę. No, mam kolimatorek już drugi. Masz już? Dobra, to wyrzucam. Tak, ale Kycu Musimy mi da potrzebny. czwóreczkę, więc będę już miał kurde komplet. Już ci dam. Moment. Nie wiem, czy jest dobry pomysł brać czwórkę. Ej, serio jest drzwi drop. żadnych nie ma. Pomiędzy No. 285 a 300. Nie tak daleko nawet. Masz Łosiełę. A jest, faktycznie. Ej, tam możemy dobiec. Dobra, dawaj. idziemy tam? I nawet to w naszym kierunku. Dobra, to idziemy. No to idę. Popatrzyłem przez Już idę do ósemkę was. tam do tej wsi, co jest naprzeciw, no nie widać, żeby tam było 80 zombie. się wydaje chyba, że są Na drzewo pochowani, Powiem nie wam, wiem. że chyba nie mamy ilości amunicji wystarczającej, jak masz- żeby je zabić wszystkie. Jak masz ósemkę, Ja się to sprawdź obawiam. pola. No mogą leżeć. patrzę, ale no nie ma nic.
A nie będziesz miał trawy. Tak Czy ktoś Dobra, potrzebuje dziewiątek, czy nie? Nie. Ja nie. Demki only. Ej, a ja mam pomysł. Może, bo to, że nie możemy mieć samochodu. Ja mam pomysł, może zróbmy tak, że kurde, możemy mieć samochód, ale na przykład z jednym bakiem. Prędzej czy później, wiesz, musielibyśmy się zatrzymać. Znaczy samochód daje taką przewagę nad Właśnie, chodź, zombiami, zombiakami Biegnę, dużą, biegnę. że to może nie być do końca dobry pomysł, nie? Znaczy, jaką przewagę daje? Oprócz tego, że że możesz ich przejechać. Ale oni mogą się schować, jak widzisz, że kurde, jedziesz, przecież zanim ty nawrócisz, wiesz o co chodzi, nie? Znaczy, my jesteśmy tacy ciężcy, zawsze że, można poeksperymentować. że samochód może być, kurde, game changerem. No. No, jedynym ratunkiem, kurde, dla naszego towarzystwa. To zombiaki są... Zombiaki trzy po prawej. NW. Dwóch, trzech. Tak. NW, tak. Zbiegają w z lesie. góry. Idą do zrzutu. Przyczaili się na zrzucie. 4, 5. Dobra, kurwa. Zaczyna się. Chyba się zaczyna. Jak tam panowie? Coś się dzieje? No, No, ciekawa zombiaki akcja się jest. zbliżają. Zombiaki przy zrzucie. Coś się Tommy dzieje. Gun. Tommy Gun ktoś? To bierz. Ja Idę chętnie Tommy Gun, kurde, No to chodź super, to ja tutaj. wtedy oddam komuś 762. Ma ktoś ten? Chodź Akacza? tutaj do tego Nie. Tommy Guna weź, bo ja nie wezmę go. Za nami No ich dobrze, nie ma, dobrze. nie? Nie ma. Kto ma 762 broń? Ja. AR-kę? To mogę Zabiłem wam amunicję jednego. oddać, Daj. tak? Daj. Dobra, Kycu. Mało zostało. Mało mam. Masz tu? Dobra, dzięki. Dobra, dzięki. By. Zbliżają się. Bierz tego Tommy Guna, ja ci rzucam na ziemię ammo do niej. Bardzo Masz ammo na chętnie. niej. Wiecie co? Też nie. Zastanawiam się, czy oni nas bajtują, czy nie, bo jeżeli na pole jest O jeden po lewej... kurde! W! Widzę Pełzną! ziemia! Pełzną! O kuźwa, nie wierzę, co tam się dzieje? Ja pierdykam. O kuźwa, co tam się dzieje, jak glizdy. Kto miał takie dobre oko? Ja. Ja ich Ale wypatrzyłem. No. żeście ich wypatrzyli nieźle. Od prawej trochę, Prawe idą. od prawej 4. Zbliżają się w ilościach. Idziemy? Spadamy stąd? Ej, cofajmy się albo, nie wiem, kuźwa. Jak się cofniemy, to dobra, z lewej zaczynają się tutaj pojawiać. Dobra, cofnijmy się, słuchajcie. Kurde, Z ale tyłu ten, zbiega jeden na N, z tyłu zbiega jeden, jest na N, żeby nas nie ale te przechwyciło. naboje szybciutko wychodzą. No. Tu jest jeden, Jest Kycu, tu jest za budką jeden, obity. Lewa łosiu. Ja idę go od tej, ty od tamtej. Dawaj. Dobra, jest? uciekamy, wiem. Niklaus. Nie no, wszedł do Zakładaj broń środka. na plecy. Do środka wszedł chyba. Masz go? Panowie, Tak, dobra. oni się zbliżają, musimy uciekać, Okej, bądźcie uciekamy. mobilni, musimy zwijać się. A jest tu jeden za mną, Kycu. No to mówię, Łosiu? bo się zatrzymujecie, zaraz zdechniecie, Wow. kurde, jak pies Dobra, pod spoko. płotem. Nie, nic Idę, takiego. Trzeba jak idę. najszybciej. Idę do was. Kuźwa, za mną są. No właśnie pierdzielę. mówię. 78, ale lepiej O, nam Kamil, idzie za niż tobą. ostatnio. Wiem? Nie zatrzymuj się, Niklaus! Ja się nie zatrzymuję. Chodźcie do strefy. No, ale to trzeba naokoło, Łosiu, iść. Oż w mordę. Kycu za tobą. Wiem. Nic nie O poradzę. kuźwa. Kamil za tobą jeden. Wiem. Czekaj, ja ci go Dawaj, ściągnę z Łosiu. pleców. Uciekaj. Proszę. Już. A! Tylko Za mną tobą też! jeden. Dobra, spoko, czekaj. Dobra, lecimy. Jaki lag, ty. No panowie, to nie jest dla was dobra sytuacja, co? O kuźwa. Nie jest dobra, jeszcze lagi, O takie kurde, mądre. Kamil przed nami. 100 Mikołaj. osób was goni. Jak sto? Łosiu, jak... czym się? Łosiu! Łosiek pierwszy padł, o nie. Pięknie. No ja się cofnąłem, żeby wam kurczę tutaj Nie, Kamil, za tobą. Nie. pomóc troszkę. Co tu się dzieje? w ogóle? Strefuj, Kycu, strefuj. What the fuck? A, powalili Dobra, mnie. Mikołaj. Kamil spaduwa. Zabiłem jednego. Spaduwa. Ja nie wierzę, jak mnie zaciukali.
Nikt nie obstawiał na łosia w ogóle. Na betach. Ech, No łosia, wiecie dlaczego najszybciej łosia Nie wierzę. zjedli? Łosiek mnie bronił, kurde. no bo Mnie najgrubszy, bronił. no bo już się zatrzymałem, kurde. żeby Mnie bronił, tutaj chciał mu nie- pomóc i... Aaa, zeżarli. strefa! Widziałem, że Łosiu padł, a jak tam, Kycu, też padłeś? Tak, padłem. My z Kamilem zaraz po zostali Łosiku. tylko. Łosiek, wiesz, poświęcił się dla mnie, bronił Ale mnie. wpadają mi kile, słuchajcie, No mi te mi straszą też. teraz, no. Zabiłem Ale jednego. Dobra, Zmień chodź, sobie, Kamil, Niklaus, chodź, już chodź, chodź, celownik, mogliśmy- zmień sobie celownik Nie, szybko. nie mam żadnego innego, jeszcze zostawię Dzisiaj ten. przecież strefa zabija zombiaki, mogliśmy, kurde, to rozplanować lepiej. Chcieliście zostawić Kamil, taką pułapkę, jak z nabojami? To będzie ciężka Mikołaj, sprawa, żeby... No. jest nawet spoko, U mnie jest 50 jednakże... i 50 parę. Zrzut, idziemy? Zrzut, bierz Tu na sobie, NW. będzie ten. Krowa. O kur... Jak z góry zbiegają. Mogłem się nie Rzucajcie granaty, odwracać. panowie, Nie mam rzucajcie granatów. granaty. A to bez sensu. Niklaus, zrzucaj ten celownik, zrzucaj celownik. No Jezus panowie, no Maria. teraz to już was czeka ciągła ucieczka, oni będą was gonić. Pamiętajcie, że jak biegniecie z bronią, to biegniecie wolniej, nie? No, 50. dobra z drugiej Kamil, strony oni ja was tak otoczą nie prędzej, weźmiemy żeby- tego zrzutu. Prawa, sprawdź co jest w ogóle. Zatrzymasz nie się uda. na chwilę i jest po tobie. No chyba tak. Dobra Kamil, Dobra, bierzesz? dobra. Kamil za tobą! Strajfuję! Dawaj ich! Jak go tam... Jak No muchy. jak miałeś ich ściągnąć z pleców, Mikołaj? No nie zdążyłem wszystkich! Leć! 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 No lecę, no! Leć! Nie przemyśleliście tego zbyt dobrze. Po raz drugi. Niklaus, auto, wal auto, kurde. Ja się nie mogę się Prawie odwrócić 50, teraz. 50 zombiaków was goni. Może to jest dobry pomysł, żeby się rozdzielić pierdzie, jakoś. co się dzieje w ogóle? No, spróbujcie No za właśnie. Kamilem poleciało więcej. Za mną tak tylko jest. ty i Niklaus. Niklaus, musisz go rozwalić, ty. Tego jednego rozwalisz sajeczką, jeśli ktoś tam składła. No, nie wiem, czy to dobry jest pomysł. No ale następni też gonią Niklausa, to... Pięknie, Niklaus, Kamil. sajgę, kurde, O ściągaj. kurde, Seto się ustawił strategicznie. kuźwa. O kurde. O, przede mną jeszcze proszę, jeden. jaki sprytny, kurde. Jak tam No. stoisz z ammo, Seto? Dawaj go, dobrze. U mnie to A, nie bo wygląda zabieram dobrze. moich, kurde. Ja pierdzielę, last man standing. Co się dzieje w ogóle? Chodźcie, kurde! O kurde, strefa! No i nie ma Musisz tak czekać co. teraz. Oni Teraz teraz i zostaną to przy kąsa. drabinie i ty nie zejdziesz, kurde. Ej, ja mogę się leczyć, oni... Ja pierdzielę. Kamil, Tak, co ale tam u czekaj, ciebie? czekaj. Uciekaj. Co Taką samą zrobił? flamę. Klaus? No, u mnie tak średnio. Klaus ma kurde maraton Opa! prawdziwy. Kurde! Te to kurczę metody z Gamescomu. O nie, wiesz. nie, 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 trochę mocno, Spadnie, nie, spadnie. przeliczyłem się. Ale To był Mikołaj, bardzo zbiorę... dobry plan, Seto, to był bardzo dobry plan, ale chyba jesteśmy właśnie widzami twojego zgonu tutaj. Ale Mikołaj, zabiorę ich ze sobą. No dobra. Słyszałem- A tych, słyszałem co biegną jeszcze za mną? Te dumne słowa, Seto. Ale ich zrobiłem, ale ich załatwiłem. No dobra. Został Jeszcze za powinien ten się pościg. wysadzić. Powinien się wysadzić granatem na koniec. Ej, i nagle za mną nie ma żadnego biegnącego zombiaka, bo szybciej padli ode mnie, bo ja się jeszcze uleczyłem w strefie. A oni nie. No, doskonale Seto, to bardzo... Ale nie, Ale- ale jednak zwycięzca. Jak No, to nie? Przecież szału nie Niklaus ma. ma więcej teraz szans, bo ma tylko już 39. Niklaus, No, to- faktycznie. Niklaus, Ale to oni fani muszą biegną cię po otoczyć i autografy. prędzej Co cię tu się otoczą. dzieje? Biegniesz do granicy strefy, także uważaj. Lewo, Ech, Niklaus, lewo. No, z tego dużo nie będzie, no, ale... Daj mąki. Ej, Miazga, wejdź do miazga. budki, kurde, jakiejś i tam... No, przecież się kurde, wszyscy nie zmieszczą. Weź tu, no, do jakiejś No ale nie budki mam tu albo- żadnej co budki, tu gdzie się kurde dzieje? wyprzedzają mnie Albo pomału. jakiegoś pokoju. Albo idź do jakiegoś budynku i do pokoju z jednymi drzwiami tylko. Myślisz, że on ma wybór jakiś w kwestii Kurki. tego, gdzie... Że on ma na plecach... Ma Z górki kurde szybciej typu. będziesz biegł. No ale nie mogę, bo oni są... O Boże, co tu się wydarzyło? O Jezus, jak Jak mnie go tam zmasakrowali. Jak tam zjeżdżają, O, zjadają. mi się kamera skrzywiła od tych ciosów. O Boże. Tam się dzieje. O, fuj. Dobra, ile mieliście zabójstw? 12. Ja 10. 8. O. Grubo.